Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Yakai choba chini cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. We want justice. Justice, justice. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Chini manthai kwtal Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Yakai choba chini cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha. Long live, long live. Sarananto long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Chini bai bokhorno dakti dakti borokno dakti dakti mani roma romnai. IPFT je leaders rok chini bai no je bokhorno dakti dakti immediately arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini ha chwng bachi rinai. Bachi rinai, bachi rinai. Chini ha chwng phaiya. Phaiya, phaiya. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Miya o sariko ang ani kakano, kaka nogo pi sori hamya wngwi naiyan thamani. Naiyan thangwi ang je somoyo borok gondogol chulai tongkha ang saimaya. Bujikha, o somoi kiphil phaiphuru borok ano sai bukha. Ang sakha ang kun party biyang than ta bo kwrwi kuta bo kwrwi. Ang nongni bulai ma jaga bo kwrwi ang ta buri hinwi sakha. Ano je bunai ang bono sini tongo. Ek kotha ang bono ang bumung khui bondo sakha, ang ta budi ang wngwi tongo. Bumung sadi, bumung, o bumung. O borok bumung khe ang saimaya. Ang saya ta o borok bumung. Aban bwkhao ekta guphuno narwknai ang. Hwnkhe tabuk nwng tamo nai? Ang naio usukno, mane lukuno ang kok kichano naio usukno. Behalabari amchaio ani boyos wngkha 38 bosor. Ang 1982 ni 27 maso achaio. 38 bosor ani boyos, ani usuk boyoso Behalabari o rajniti je kunu rajniti dol khaithok. Aswk porjonto bulaima nukya kho. Rupre bulaio toklaio ang tabo nukya kho. Mon ani jibonni first ang achai phaiwi. Bo jora gotna wngmo? Mo wngkha Behalabari. Buphuru, miya buphuru? Miya dhorona 10ta, 10:30 ang gori rinjak ya, Local rok simi de na phatani tongo, bobo hai rok? Ano je bunai khe local ni ya. Tani ano bulaina Tiprasa kaisa Tiprasa. Lachima hisabe le wansa no khe wansa muni nai. Bumung khe ang saya. Khe party, bo party khai oro? Abo wngkha IPFT wngnai, ang je bujimani. Yango je bipuri side o jara bujaknai rok, kharnai rok, bohok, bai bohok danai rok, borok hoito ta wngoni tei khe Tipra Mothani. Tiprasa bai Tiprasa je bulai laimani kintu chaya. Tam hwnkhe kaisa udahoron di sana muchungo ang. Kok kaisa chikon twi udahoron ta. Tamo tam hwnna sakai chini Goria rajani kokno sai khnai rwano. Chwng Goria bini sakai para kaisa o duita dol hapmaya. Goria birmani niyom hwnkhe sabon kaisa sabo bisi chuak man hinwi chi Goria agi bilaio. Goria biphuru tamsa, o Goria raja sa, hwnkhe sabano tamo hinoi, nok tamsa, chuak hin sabano, kintu abo khapiya. Tei masa dol, tei kaisa dol sanai, o Goria raja sa nok tam, o thaba khobong tamo, hwnkhe ya khe, Goria binani chuak mani hwnkhe bwkha khe, khe. Kintu bujogwi borokno koi sailowi si nwng vote nahadi. Kintu o jagao nwng borokno bui yakhnwi vote nahar manglak. Je borok je kosli manai, mannai. Je borok kosli maya, bo wngkhai latha tisai kam khainai. Ang no ang miya bo agat wngjakha, borom thani ang bujakha. Ang aswk din kunu party bo kam khaiya. Ekdom ang tam hwnai ang ekjon driver, sromik kam khainai ang tabuk khai bongni logi thangwi kam ma khaisinai. Tamo khe ang bujakha, ang dukho nangkha, ang cherai buri mangnwi, masa Don Bosco class 9 no, masa ang khai class 3 o, nogo cherai masa. Nwng malkhung chalogo? Gari chalogo. Samni logi nwng thangwi kam khainai, bo Motha? Tipra Motha logi thang kam khaisinai. Kintu borok vote sanna rwngya. Vote no koi sele sannai. Tini ang o para hapkai, bo para hapdi. Ari Goria bipod atin bile malai kha tanglaina nango. Ta tanglai di ta, nwng para hwnkha ang o para o. Nwng Oroni dong na? Ang wngkha, ang Behlani chairman ya, ang khai puro Behlani chairman se. Hoito ang party o phai. Ba tongo. Hwnkhe miya sarigo 8ta digi tin candidate phaikha. Hwnkhe tin candidate tongphuru kok salaiya kanai borokni pore kheno ang nogo thangkha. Hwnkhe e pore o oro kisa gothona wngkha bo. Je gothona to ang samaya. Nwng aphuru nogo kwrwi? Ang oro kwrwi. Ang nogo se. Motha khaya bolte bwslano teisa dogan thangwi dumki rikha. Bo ang tongo o jaga. Likon tongo saka, Likon tongo ni baba no tubui pari sari sale tongo. O kok sai kalango. Hwnkhe ta kaisa kok, nwng to sao je thaijengo, nwng Purbo Behelabari ni si nwng chairman, nwng oro ni ya. Hwnkhe nwng chini Behelabari wng o tang khlai se nwng, nini party bo si nwng tongdi, nini area o, nwng chini area tang phaina kok. Kaisa kok dabo nai di, norok oro local. Abo to chaya to saka, ang bo thaijengo no. Khe phatani borok to phaikha phaiya to ang bo saimanya. Khe phatani borok abo khe phaikhe to chwng local jara tongnai rok osubida to wngnai no. Tei kaisa nai di, a bujaknai, tam sino bini bumung? Dikesh. Kesop, Kesop. Nai di, Kesop jephru bujak pho, aphru Bitu, Bitu, bida bili Bitu si sini saimanya bo IPFT ni somothon. Phiya bini kaka de tam kwlaio, bo nugwi se bo bachai se. Jodi a Bitu bini kaka ya hwnkhe borok tam khai kamo abo hai kwbangma patimung pati tongo ta. Hwnkhe nwng tam sanai abo hai situation o je chini chwng bai chwng Tiprasa Tiprasa wnglai tongmano twi. Ang abono ang akhai sana muchungo je jate chwng bai chwng mane kene kene phelok tisa oi ba kene gunung lai jani jani vote manthai rang thuk. Abo bai kuno gonotontro aino jesano party khai mano. Tabuk je kuno dol no khai mano. Hwnkhe abono ang do kaisa ta wngdi ba ta bulai di, hwnkhe ang khe lukurokno sana muchungo, abai sa muchungo. Takhukrok, chini o Halahali ebong Asrambari ni candidate ang Ananto Debbarma wngwi koyo, oro je dani prarthi wngnai, bono ang bar bar koyo, phaidi, somjota ni bisingo, mimangsa ni bisingo, chwng khoroknwi no nirbachon kainai. Obo ani onurodh, ei elakani borok ebong ei Halhali Asrambari ni jonogonni uporo ang tabukbo koyo, phaidi, ta walaidi, ta suklaidi, phaidi chwng gonotontro bisingtwi chwng vote rwlaiano ebong prochar khlaiano. Aswkno.